بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kalimanu naxati, hurufunu 11. القارعة. Ke ga na gelli من أسماء القيامة. I na ti mugun kutu, walla jote xoten kota, ma butun kutun kota. Alqari'a ga ni ke be yi, ko n ga na konke fo ho ga nta di. Sumalle boto, an ga na guju guju hari baane ga nta di. Yo, sondomu ɲan kon kene ken kota, hadamarenmen sondome qiyama. Hammiren ta hitana sunta de an kiti heranga. An bajun nan ɲimme ita ɲimmen kisi. Na, ما القارعة. Mani ga ni sondomun kon ken kota yi. وما أدراك ما القارعة. Muhammadu, man dan tu indi mani ni sondomun dura ko yen kota yi bakka hammin ta ko su i ga nta yimme kiti hera. يوم يكون الناس. A ti ken ni kota yi sorongo ɲaana. كالفراش. كالفراش. Ko saluma xane, burun lemme, kamme ŋa na texe. المبثوث. المبثوث, a sankinten boyinten go ɲiɲe ɲaxen kamma. Ken ni qiyaman kota ŋa, butu ŋa na tini ti wulliyen ŋa. Hadamarenmen ŋo mete mete bakka, doren noxondi, kummen noxondi, xo demune. Demune, soro ɲogonu ti mantomba, Soninkan xannu ga nta bana. A hayi tanni kammen ga na ri. An na daga taxu, an ga na kummen ŋari demune ga bakka, an na daga taxu a ra hakke be ga bakka, gella la ga konte. A so hay bakka kumbane ay. Ko ku dayre jaba ti kabura kada sere la. Araba ɲini hagaro palasi ke be kame sere hure ŋa. Wujune sere hure ŋa. Elen ki duna ni ke. Butu ŋa na timi an do ke be ho hakke be ga soxume kamma. Kasu bakka no ɲa. Demunen ni Alla kaba koy. An da i bakka kummen di, kampen da, ranta kampen. Demunen ŋa na bugu tanni, kummen di, kammen ŋa na taga ga bakka kummen di, i bugu ta xasen xa bugu. Woni Alla ni honnan jire. Ani do xasen ɲa bagandi. Baane be ga na bugu an na xasen ɲa wutu. Baane be nda bugu an na xasen wutu. Ho ga hudi xasen ŋa amma kita ken ŋa to ko birin bara ɲi nda ta kampen. Abada. Ho be wana xasen ŋutu ken ŋa kampen. Ho be nda bugu a wa xasen ŋutu a da na kampen. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala ti, qiyaman ni kota be xa ga nta to alqari'a, butu ŋa na tini. Hadamarenmun ga suntini bakka me xannundi. Ɲiɲe ɲaxen kamma hakkanni hadamarenmen ɲa yi. Ken na ga ti almabsuti, xo saluma xane, Soninko jogono na xilli ke yi. Walla burun lemme, ma demune, ma saluma xane. وتكون الجبال. A ti gidu ko ga wa ɲaana. كالعهن. Kal'ihni, xo tehe. Soninke ɲimene ke ɲa, tehe. Tehe be gagani na kumu to ma kempe de. Inti mulle, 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 mulle. Suf, ke ɲa mulonta sha'ar. Wabar, na, Arabu nga tana hobe da wabar. Kanja ɲinte, yaxare ŋa na leppan katu maga muro. Wagani ke a da tehe. Ganni wa kata na inten katu di sambi njani misare ŋa, na murandi. Maga ɲa fo mise mise ŋa, i na talla dagana in toxa do noxon bagay. Ke a ni tehe ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti, gidu kube ga ya gengi ade. I go juri ga sanke maxa, xo yi ti bulle bulle mo. المنفوش. Al-manfush, ya ga sankinten ga do ɲiɲen ŋa. فأما من ثقلت موازينه. Amma ken kota, sere be golli sirun mejun ŋa na xoto, arno balance no, umpo sirun xotondi, arno golli sirun mejun jitandi. فهو في عيشة راضية. Allah subhanahu wa ta'ala ti ken kama, في عيشة, a kama ŋa bireni, راضية, a dungante. Aljanna biren dungante. Ya Rabbi, Allah ga da aljanna ni mo biranga. Aljanna biren du فيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. Kiyen ta di, mullen ta di, toran ta di. Ho ga liganda wadi. Ho ga nta liganda ken ta aljanna. Aljanna bi sere benu, i ga ni bataxun kiniya ti tenga, a da ken ko halle. Kun ka banu a golli suru danji, golli suru nga bo. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ti kun ga bireni. Ken bire manteni de, anta ɲamene, ko ta suwalli daru. Naam. وأما من خفت موازينه. Kamma sere be xencendi honga newo, golli burun, i ga ra gollum pita, balansendi pointiya. Aywa, an ga do kenke, nan jangati may, nan jangati may ke duna de. Xaranmoxonu benu go kun ko do nan jangati soronga. Jalaginta xaranmoxonu ku, jalaginta kun ŋoli no yire. Jalaginna yin karanto benu ga do woli no ku battenga. Rebe ga ti xaralle monda, ti xaralle mabe, golli suru ngana, ti qiyama yi ke yi nan sikki balance. I xaralle mo ngana, gollu ngana kencene. Yi melli di sigi. Har lame be golli sire ŋa ma gabo yitini kitten tiga balasen. Bo ke haga dalla garani. Na faren garani. Faren da ko alayhi salatu wassalam, yawmal qiyama, har yan nabi ɲimmun do kay faru. Sirati kutira, gollun xencira, ho wo kili i me bane, faren bane ga sallallahu alaihi wasallam ti, sirati te tumpilli, annabi ya karabane, alayhi salatu wassalam. Dunte nga ko nga karabane, ma ɲame ya. Annabi ɲeme daga baran kutancuna kamu ɲa, xa danginiya. A su danginiya. Sere su hajunta sere ma. Waxante ga na ta an ken na ɲi kera kome yera an nan kongo kuti da tiyango lusuru nga ma gemu kene i kitten tiga an bala ken. E gar le mo ko garo kenyan kusulu. Ku gara moxo, ku gara moxo, raga moxo batuta. Hanya da kome. Hari ka ga malla batu. To ku gara moxo ti hara ga malla batu woni ke batu. Kiyama ina ka dangi. Ke di yere poro dunya. He. Be su yimme malla batu, an na ɲimme mboxo baka soronga. An do sorona mbire do me hubenu ga Alla xallen kamma, i ga faren xallen kamma. Na. A ti ke kota. وأما من خفت موازينه. Sere benu golli sirunga nemo, golli siru kuwantiya. Golli siru nuwani. Sembentiri, i ga ni do balansendi notu be, an ga n xawa an ga na ken kita, an go gaɲene. A, i kun xallen ne wade. Sembentani. فأمه هاوية. Ken mani hawiya ya na yan xara. Hawiya to jahannaban kani, Alla warina kono dangani. Fa ummu, manin tiga gati amma. Tafsirun gumonti heno hin. Iti ho hana be sur lemme sur no katti mai. Ken kamango wuruna daga be ker no kude. Illa nunti ini wallati in kolonye wari dima lulla ke watini kenya da al ummu. Ma riga al ma'muma jogi unja al lulla ke itini. Sere su mani al lulla ke. Wara am pintu bakka jib lulla ke. Lulla ke hay an telle sondome ngana hore fabriqué. Na kini har lemunga. Ina degene lulla ɲi. Lulla ɲana sankini na be su degen ɲini killen do haden kutten tuni xallen kita. Ken gilli ke lulla ɲi. Ken ɲi watina kenda ali ummu. Iti donc jahannama lemmu. Hawiya gani jahannama kabe ini doppandini muɲa kam. Ini doppandini yankana. Wa i muɲa wa yankana. Mayin kollo ngandaga sanjan kite jahannama wure duna. A ti ke a sabule ga ti fa ummuhu ama, bi mana lullan karera, kenni hawiya ku gani jahannaman kabe. وما أدراك ما هي. Mani ndan tu indi mani ni ken jahannaman kay. نار. Alla di imbe ɲani hamiya a te ngani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Arna xeeri ɲaŋodana, arna xeeri ɲaŋodana, arna xeeri ɲaŋodana, arna kanda, arna kanda, arna kawula ni koy gamanga, arna tafsiri sina janna. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kalmanu na.